What's up, guys? This is Nico. So today I went to an abandoned textile manufacturing warehouse that's been abandoned for 10 years now, and everything was pretty smooth when we went there until suddenly there was an alarm that started to ring and we had to get out. So I'm gonna show you guys some footage that I took when I was there. Hopefully I can go back another time and get some footage from the inside, cause I could go inside. By the way, 800 subscribers. 800. That's something to celebrate. So if you like my videos, don't forget to like and subscribe. Well, like and subscribe. That helps me a lot and that would be really nice. So enjoy the video, guys. Thanks. On voit dedans, même. Ouais? Ouais, à travers une brique, on voit dedans. La brique avec le trou, là. Pas ça. C'est en train de filmer. Bon, ben, il y a des détecteurs de mouvement. Fuck! J'ai jumpé, là. Je sais pas si ça filme. Ouais, j'ai vu une caméra. Chris, aussi, le char, il est encore rempli. Hein? Le char, il est encore rempli. Bon, il va, on marche. On va bien savoir s'il est vraiment. Well, I guess there was movement detectors over there. Guess we're not gonna get inside today. And maybe not any other day. That is crazy. Sûrement depuis qu'il y a eu le feu. Probablement.
Dans le coin, ta voix? En haut? Je vais la filmer. Là, il y en a un autre entre les deux carrés gris aussi. Ouais, je sais, je la vois entre les deux carrés gris. Je me suis plantée juste en dessous. Ah, Parce que des fois, c'est des fake 360, ouais. mais ils pointent juste un point. C'est sûrement ça. Oh my god. All right, let's walk like we got nothing wrong. We did nothing wrong. Ouais, moi, faut que je tombe devant ma voiture devant. Peut-être. Quelque part qu'on... Quoi? Le pouce. C'est tout barré cheveux. Ouais. C'est clair. The alarm finally went off. Oh my god. That was really funny. I didn't expect that at all. But there has been some fires over the recent year because this building has been closed since about 10 years, and in the last 2 or 3 years there has been some people putting fires inside and stuff like that. So the security must be much tighter now because of the little punks. Gemso. Oh, I saw a graffiti like this at the bus station in Saint-Jean. The exact same guy. On cherchait un trou dans une clôture, il y en a un là. On repassait sur le côté puis s'en allait à l'auto. Tu vas nous passer rester l'autre bord de la clôture? Ben là, je pense qu'on va passer comme sur l'autoroute, mais je pense que c'est la police l'autre bord? Non. Parc Canada. Le trou il était où? Il était... Oh, il y avait un trou, je le trouve plus. Oh my god. Ça va pas l'arnaque. Le truc, c'est qu'ils feraient de l'argent ici de faire des visites. Hmm. Hmm. Probablement avant que le système. Ça doit être une longue ici. C'est une lampe? Une selle. Là. Le truc de... Allume par là. Il y a rien. Lol.
Ouais, c'est ça, pour bouger les rails ou contrôler de quoi de même. Contrôler le pont. Ouais. C'est Non, fou. c'est ça, c'est pour les rails. C'est pour les rails. Voilà. Moi, j'essaierais pas ça à la place. Toi, ça fait de la trouver pour un itinéraire. Sérieux, hein? Oh, back to the civilization. That's pretty cool. But it doesn't lead to the other side of the road.